Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻUa haere mai tātou atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei iā Hiti FM, te mau mahana atoʻa i niʻa i tā tātou ʻāfata rātio. Māuruuru ā tātou te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi mahana maha, 17 nō tēnuare, 2019. I teie nei, tē ʻoaʻoa nei Hiti FM, te fāriʻiraʻa i te tahi manihini. Nā tātou tei ʻāmui roa mai i roto i tā tātou pū rātio Hiti FM, e tē haʻapuroro-atoʻa-hia nei i niʻa i te rāveʻa tā tātou e mātau nō te parau, te Facebook, Facebook Live. E ani tātou te iʻoa nō tā tātou manihini. ʻIa ora na. ʻIa ora na, ʻo Javan Reiti tōʻu iʻoa. Nā Moʻorea mai au, e pipi vau i te fare tuarua, tuatoru, nō ʻUtumoana. Javan, māuruuru maitaʻi i teie fārereiraʻa nō tātou i teie mahana. Tē ʻoaʻoa nei Hiti FM i te fāriʻiraʻa iā ʻoe nō te mea, tē vai nei teie ʻōpuaraʻa faufaʻa roa i roto iā ʻoe, ʻo tā ʻoe e haʻamau mai. Nehenehe ānei e haʻapāpū mai i teie ʻōpuaraʻa tā ʻoe? E, ʻo Tereniʻa tōna iʻoa, e tōna fā, ʻia faʻaʻōhie te mau tereraʻa i tō tātou fenua. Nā, mā te fārerei i te mau taʻata, mai te peu e hōʻē ā tereraʻa tā rātou, ʻa rave noa paʻi hōʻē noa, hōʻē noa fauraʻo. E mea nāhea terā ʻōpuaraʻa tā ʻoe i roaʻa mai i roto, nō tō ʻoe hiʻoraʻa te huru o te tereraʻa pereʻoʻo i Tahiti nei, nō te mea ʻua ʻitehia i teie mahana mea rahi roa te pereʻoʻo, e taupupū atoʻa te tereraʻa i te tahi mau taime i tō tātou purōmu, maumau te tereraʻa pereʻoʻo, mea nā ʻō terā feruriraʻa e roaʻa mai iā ʻoe? E ʻere rā mai terā ra. Tāʻu i ora, ʻua fifi vau i te tahi fauraʻo, te mea i Moʻorea tē vai ra tāʻu pereʻoʻo, i ʻō nei rā i Tahiti, ʻaita. E nā niʻa noa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Terā rā, mea tē vai ra te tahi mau vāhi, e te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e mea varavara roa. Teie nei, mea rahi rā te pereʻoʻo te tere, e i roto terā mau parau pereʻoʻo, mea rahi, e hōʻē noa taʻata. Teie nei, hinaʻaro vau e, teie nei e nehenehe vau ʻāpeʻe atu iā rātou, e nehenehe atoʻa vau ʻōfau iā rātou, nō te ʻāfaʻi iāʻu i terā vāhi, terā vāhi. Mai te peu terā hopeʻa tō rātou tere. Teie nei, nā reira mai, ʻua hiti mai terā manaʻo o Tereniʻa, ʻia haʻafārerei te mau taʻata, ʻia nehenehe paʻi pauroa te mau taʻata e hōroʻa, e parau, e aha tō rātou tere, terā haʻamata vau i ʻō, haere vau i ʻō, terā hora, e mai te peu hinaʻaro ʻoutou mai ʻāpeʻe iāʻu, terā te faito moni tā ʻoutou, tāʻu e ani iā ʻoutou. Javan, tē faʻahiti roa ʻoe ra e tē haere nei ʻoe i te fare haʻapiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa, tā tātou université. I roto ia te tahi, e aha terā tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e haere nei? E, te parau tūʻite, géographie, aménagement, te ihiʻa o te fenua. E terā ia tāʻu fā, ʻia roaʻa tō tātou fenua, mea ʻōhie hoʻi nō te tere, nō te faʻanahonaho ānei, ʻia roaʻa pauroa te mau vāhi, e vāhi oraraʻa maitaʻi. Tē parau nei ʻoe nō Moʻorea atoʻa mai ʻoe. Te auraʻa ra pauroa te mahana, pauroa te poʻipoʻi rā mai Tahiti nei, e hei faʻaoti te haʻapiʻiraʻa, hoʻi Moʻorea. Terā hoʻi, terā hoʻi, tē vai ra te mau taime nehenehe vau haere, vai noa i ʻō nei i Tahiti. Tahiti nei. Nō te mea, terā te mau taime ʻua faʻaoti mā te pō roa i te haʻapiʻiraʻa, e tē vai nei i Moʻorea. E mea huru, taupupū roa. E māʻohi atoʻa te taime, tere. Tere atoʻa. E, haere i ʻō, haere i ʻō. Māʻohi taime i roto te mau tere ra. Teie nei, i roto i terā haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e haere ra, e géographie. Tē vai atoʻa ra terā fā nehenehe e riro mai ʻoe ʻorometua haʻapiʻi. Professeur histoire-géo. E manaʻo hoʻi terā, e manaʻo hoʻi terā. Nō te mea i hōʻē tuhaʻa o tāʻu oraraʻa, ʻua terā tāʻu ʻohipa, e tauturu te mau parau pipi, e fifi tā rātou i te haʻapiʻiraʻa. Tāʻu ʻohipa, tauturu ia rātou, soutien scolaire, tā ora, e géographie ānei, mathématiques ānei, pae au te numera, ʻo pae au te parau Peretāne ānei, e nehenehe vau e haʻapiʻi, e mai te peu, e terā, e ʻere terā tāʻu fā teie nei, terā rā, e nehenehe vau e manaʻo noa terā. Te mau tau haere mai nei, e? Ok. Jovan, teie mahana nei, tei hea roa tā ʻoe taiete, nehenehe parau taiete terā nā ʻoe? Entreprise nā ʻoe terā? E tīaʻi vau haʻamau atu ra ʻoe taiete, ʻoe noa e association. ʻO Ārai Noa tōna iʻoa, e te fā o terā association, nā? Tāʻatiraʻa. Te fā o terā tāʻatiraʻa, te faʻaʻōhie e te faʻanehenehe atoʻa te oraraʻa. E hōʻē fā i roto terā tāʻatiraʻa, te faʻaʻōhie ia te mau tereraʻa. E nā terā association, e ani te tahi mau parau feiā ʻaravihi nō te roro uira, développeur, ʻia haʻamau hoʻi terā ʻo te rēni. Ok. Terā vai rēni natirara. Rēni natirara. Ok. Jovan, ʻia haʻamata na, ʻua haʻamata te tufaʻa tā ʻoe, te roto taua covoiturage, ʻua haʻamata ʻōna, ʻaita? E, ʻua haʻamata, te mea, teie ʻōpuaraʻa, piti matahiti vau e ʻohipa noa iho, taua parau, tāmata, ani te mau taʻata, e aha tā ʻoutou manaʻo iho mai te peu rave tātou mai terā, ʻaore rā mai terā, tāmata iho ia Facebook, tāmata ia ani te mau taʻata i niʻa i te parau umu, e tāmata, tāmata noa. E pauroa terā mau parau tāmataraʻa, e nehenehe i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻatupu, ʻua roaʻa ia te rēni natirara, ʻo te rēniaʻa.io, e maoti teie rēni, nehenehe te mau taʻata atoʻa e parau e aha tō rātou tere, e te tahi mau taʻata mai te peu, paʻemi rātou hōʻē pereʻoʻo, e parau atoʻa rātou tō rātou tere, e mai te peu hōʻē taʻata e faʻaroʻo atoʻa na, e nehenehe rātou, nehenehe rāua e tāpiri. ʻUa haʻamata hōʻē hepetoma teie nei, tāʻu hiʻo i terā rēni, ʻua hau te 150 taʻata ʻua tomo i roto. E tē haʻamata noa ra te mau parau tereraʻa i te pāpaʻihia, 10 noa. Teie nei terā e terā hoʻi te fā, ʻia rahi atoʻa. ʻIa rahi atoʻa, ʻia roaʻa te ʻohipa covoiturage, mea hōʻē ʻohipa tāmau. Tāmau, e pauroa te mau taʻata e faʻaʻohipa ana. Terā. Mea nāfea tā ʻoe faʻanahoraʻa te parau nō te tārifa, nō te faʻaʻaufau, mea nāfea tā ʻoe? I te peu ra mea tāʻu nā te tahi ʻoire, mea te tahi ʻoire, mea nāfea tōna faʻanahoraʻa? Tāʻu hiʻo, i rotopū i terā mau parau tāmataraʻa, nā te mau taʻata, nā rātou e faʻaoti, rotopū ia rātou, e fea tā ʻoe hinaʻaro, e tāʻu manaʻo, mai te peu ʻua hau ia i te tārifa o te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, mea faʻahiahia roa. Mea, c'est normal. Ah, oui. Nō te mea, mea confortable. E, mea confortable, e te pereʻoʻo. E te ʻoe ti e. Climatisé pauroa. E nehenehe ʻoe e taui te rēni, nehenehe ʻoe e tuʻu a Hiti FM, nā ʻoe mai e ti. E nō te mea terā huru confortable, e mea, mai te peu e mea hau atu ra te tārifa, te ʻoe nehenehe parau. Terā rā, e te ʻoe nehenehe faʻahau roa atu, e tae noa atu terā te taxi. Nō te mea, e ʻere taxi terā. E taxi e mea faʻanahoraʻa e tōna. E ʻohipa mā te ture pauroa, e te ʻoe nehenehe e faʻaʻaufau hau atu ā, hau tā ʻoe i haʻamāuʻa. Mai te peu e faʻahoro ʻoe, tā ʻoe e ʻaufau nō te mōrī, terā noa e faito nehenehe ʻoe e faʻaʻaufau. E hau roa atu. Nehenehe te tahi mau haʻafifiraʻa e topa mai ia ʻoe, mā te ture, mā te ture ʻoe. Rave tāʻu parau ia rātou, covoiturage, covoiturage noa. E paʻi terā ʻohipa covoiturage, e roaʻa ia hōʻē ʻīmera faufaʻa nā ʻoutou. Nō terā noa te ʻaufauʻraʻa o tā ʻoutou haʻamāuʻaraʻa. Ok, e te vāhi tā te taʻata hinaʻaro e haere, mau huru vāhi, fāriʻi atoʻa ʻoe terā. ʻAore rā, tā ʻoe hoani, client paʻi e tītau ra, te mau ʻorometua, mea te mau piahi, parau étudiant. Tāʻu hinaʻaro, te mauhaʻa nō pauroa te mau taʻata, e te peu e faʻaroʻo tā ʻoe, e te peu e tere ʻoe, haere mai i niʻa ia Terinia, e nehenehe ʻoe e haʻamāmā tā ʻoe haʻamāuʻaraʻa. Teie nei, ʻere nō Tahiti noa, ʻere nō Moʻorea noa, hinaʻaro vau ʻia roaʻa teie huru rāveʻa, pauroa i Pōrīnetia Farāni. Pōrīnetia Farāni, te fenua. Mai te peu nehenehe atoʻa e haere ia Rarotoʻa mā, ia Pitcairn noa, tāʻu hinaʻaro nō te mea, teie huru rāveʻa, ʻere nō te pereʻoʻo noa, nehenehe atoʻa e parau, mai te peu e poti tā ʻoe, haere ʻoe i Raʻiātea tahaʻa, mea ʻore haere ʻoe mā te Tuamotu, nehenehe atoʻa ʻoe e tuʻu tā ʻoe tereraʻa i niʻa. E mai te poti ānei, e ʻaore rā, pēneiaʻe, haere atoʻa paha tātou i niʻa i te manureva. Te reira atoʻa te tahi. ʻAe. Ok. Faʻahaʻamanaʻo mai tā ʻoe rēni natirara, tā ʻoe site. ʻO terenia.io. ʻA haere, ʻa tāmata noa paʻi, nā ʻoutou paʻi i ʻō, e mai te peu e fifi tā ʻoe, tā ʻoutou e hiʻo i niʻa, ʻa parau mai, e faʻaʻite mai te manaʻo, tē vai ra te page Facebook, Terenia ʻoe, e pāhono vau. I te mea ra te taime nei, mai te mea ra roaʻa hānere te hapa, tei faʻaō mai. E nā, te parau ia rātou, e te ʻō, ʻua tāmata ʻoe, te ʻō nehenehe rave terā, rave terā, rave. E te mau parau, mau parau ia rātou, mea mai te roa, ʻua roaʻa tāʻu pereʻoʻo, e mea ʻōhie roa. Tē vai ra te tahi mau ʻāpiti tō ʻoe, Joan? E ʻere vau. Partenaire? E ʻere vau nei, ʻua nehenehe vau faʻahiti ia rātou, ʻo Heimanu, hōʻē hoa tāʻu nō Mutaʻiora, e nāna e tauturu atoʻa iāʻu te pae ʻau technique, e ʻo Casson atoʻa, Casson, terā pōtiʻi ʻua, nā, te bénévole mātāmua roa nō Terenia, ʻua tauturu atoʻa mai ʻōna, nō te mea, ʻua hiʻo paʻi ʻōna, ʻua rave ʻōna terā huru rāveʻa. Hōʻē matahiti teie nei, hau hōʻē matahiti, e hinaʻaro atoʻa ʻōna ʻia roaʻa paʻi terā rāveʻa, e tē vai ra te tahi mau feiā, nā rātou tauturu, bénévole, e hōʻē atoʻa, hinaʻaro ʻōna ʻia roaʻa paʻi ʻo Terenia e taiete pāpū, e nehenehe paʻi e haere, e Terenia niʻa roa atu, a muri noa atu. Māuruuru maitaʻi Joan, mai te peu tē vai nei te mau manaʻo hopeʻa, nē, ʻoe, tiʻa ʻoe ra te taime. Parau haʻamāuruuru ānei? E haʻamāuruuru pauroa te mau taʻata i hinaʻaro rātou e rave i te rāveʻa. E nā ʻoutou e faʻaʻōhie te oraraʻa i teie nei. Terenia hōʻē mauhaʻa nō terā. E nā te mau taʻata tātaʻitahi e faʻaʻōhie te oraraʻa, tō tātou hoʻi oraraʻa. Tāʻu tītau manihini, ʻaore rā poroʻi, mai te peu e fifi tā ʻoutou e ʻite, ʻa feruri noa paʻi hōʻē te tahi rāveʻa, e mai te peu e pāutuutu ānei ʻoutou, ʻa haere, ʻa tāmata, e ʻa parau i te mau taʻata tā ʻoutou i ʻite, e pēneiaʻe nā ʻoutou paʻi e faʻaʻōhie tō ʻoutou hoʻi fifi. Māuruuru maitaʻi Joan nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei, tae noa atu i roto i te ʻōpuaraʻa tā ʻoe, Terenia. Māuruuru maitaʻi, te tahi ʻōpuaraʻa faufaʻa roa terā nō tō tātou fenua. E tiʻaturi nei Hiti FM i te mau mahana mua, e rahi mai ā te mau taʻata e ʻāpiti mai iā ʻoe i roto i te tautururaʻa, te ʻōpuaraʻa tā ʻoe Terenia, covoiturage, haere nō tātou te parau. E fānaʻo te taʻatoʻaraʻa, te huru, te taʻata paʻari, te uʻi ʻāpī, e pauroa. Māuruuru maitaʻi, mai te peu Joan, tē vai ra hoʻi taime hinaʻaro e hoʻi mai i Hiti FM, nō te paraparau, tē vai matara noa ra. Māuruuru. Tō puta o Hiti FM. Māuruuru. E haʻamāuruuru atoʻa ia ʻoutou, pāʻatoʻa e ʻāpeʻe mai i tā tātou faʻanahoraʻa ia Facebook Live, e tae noa atu tō tātou partenaire, 100% LED. Terā ia mōrī ʻanaʻana maitaʻi e tūramarama ra ia tātou, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.